ta lɛ́ɛ. Nǔ e xójláwéma lɛ́ɛ wlán é, ta yětɔn ɖóɖó é ɖíe. Xóta lɛ́ɛ, è ɖǒtó zǎnzǎn lɛ́ɛ bǐ. Xóta lɛ́ɛ, nǔ e xójláwéma lɛ́ɛ wlán é, ɖo xóɖɔnúwɛkɛtɛn Diaspora FM jí. Mi nú ma ɖǒtó. Cérémonie de remise de site de la voie Akassa-Tosso-Ava, un pas vers la connectivité de la cité lacustre. Nyɛ wɛ wlán, mi vɛ́ dó atóɖó mǐtɔn. Soleil Levant, Amoussa Fataou tɔn Etouingbi, é wɛ wlán bó ɖo tíntínmɛ ɖɔ jí ali e gosín Akassato sɔ́ yi Sɔ́ava é, é ná húzú sɛngbása. È ko sɔ́ azɔ̌ dó alɔ mɛ nú azɔ̌xwé RETEL e ná wa alizɔ́ mɔ̌hunkɔtɔn é, bɔ mɛ e nyí gǎn bɔ dó gǎn wú nukɔntɔn tokpɔnlagán Sɔ́ava tɔn, Amoussa Fataou, é wɛ nɔ nɛ̌ ɔ́ nu lobo bló bɔ é jɛ hǔngbe lo jɛ gangbe bɔ Jǎan Mɛjɔ́ Zǎnnɔ ka gbɔn yɛdú énɛ́ mɛ, é bló kpa gbe nú togán Benɛ́ɛ to ɔ́ tɔn mɛɖaxó Patrice Athanase Guillaume Talon lo. Soleil Levant, Amoussa Fataou tɔn Etouingbi, é ɖɔ mì yɛ ná dó zǒgbéjí, lo ná tínmɛ nǔgbó dódó bɔ le grand jury Elias Akpamɔli tɔn Etouingbi ɖɔ jí remise de site de construction pour la voie Akassa-Tosso-Ava, artisan du désenclavement de la cité lacustre, honorable Jean Major Zannou s'en réjouit. Nyɛ wɛ wlán ǎ, le grand jury Elias Akpamɔli tɔn Etouingbi, é wɛ dó zǒgbéjí lo tínmɛ ɖɔ jí é nyí alizɔ́ Sɔ́ava Akassato é nyi kan ná nǔgbó, lo ko sɔ́ azɔ̌ dó alɔ mɛ nú azɔ̌xwé e ná wa alizɔ́ mɔ̌hunkɔtɔn é. Nǔ nɛ́ ɔ́, é ka hun xomɛ nú ɖɛ̌mɛnu Jean Major Zannou titewungbe bɔ é gbɔn yɛdú énɛ́ mɛ lo kpa gbe nú togán Benɛ́ɛ to ɔ́ tɔn mɛɖaxó Patrice Athanase Guillaume Talon, bó wá nyi gbe wán sɛ́ dó Sɔ́ava lɛ́ɛ, bó ɖɔ alɔ ɖo alɔ mɛ yě ná nɔ, lobɔ azɔ̌ mɔ̌hunkɔtɔn ná mɔ tɛn nyí wiwa, bó ná jɛ hǔngbe bó ná jɛ gangbe, bɔ le grand jury Elias Akpamɔli tɔn Etouingbi é kɛ nu d'é wú, bó ɖɔ mì yɛ ná gbajɛ́ mɛ nǔgbó dɔ́dɔ́ bɔ Défi Info Etouingbi ɖɔ jí nǔjɔnǔ wɛ nɛ̌ ɔ́ nyí, bɔ mì lɔ mɔ nukúnnú jɛ wú é, émí ná kɛ nu d'é wú. Jean Major Zannou xomɛ hun i titewungbe nú azɔ̌ nɛ́ e è nyi kan ná din é, bɔ é gbɔn yɛdú énɛ́ mɛ lo kpa gbe nú togán Benɛ́ɛ to ɔ́ tɔn lo. Défi Info, Hilarion Kɛnyɔtɔn Etouingbi é ɖɔ mì yɛ ná kɛ nu d'é wú. Sɔ́mi sɔ́mi, togán sísɔ́ tɔn xwe 2026gɔ́ tɔn tito mɛ tɛnmɛ tɛnmɛ è nɔ ɖɔ nǔ ɖo é nyí gǎn sísɔ́ sín akpáxwé lɛ́ɛ é, yědɛɛ ko ɖo azɔ̌ yětɔn wa wɛ ɖo akpá énɛ́ ɔ́ xwé titewungbe bɔ Djakpata Etouingbi kɛ nu d'é wú, bó ɖɔ présidentielles de 2026 au Bénin, les institutions en action, les partis politiques attendus au tournant. Nyɛ wɛ ɖɔ ǎ, Djakpata Etouingbi é wɛ ɖɔ mì yɛ ná kɛ nu d'é wú, lo ná gbajɛ́ mɛ nǔgbó dódó tóɖó mǐtɔn. Quotidien Le Meilleur Etouingbi lɔ kɛ nu d'é wú, bó ɖɔ présidentielles de 2026, la CENA publie la liste officielle des pièces à fournir pour les candidatures. Nyɛ wɛ ɖɔ ǎ, Quotidien Le Meilleur Etouingbi wɛ kɛ nu d'é wú, bó ɖo tíntínmɛ ɖɔ jí sɔ́mi sɔ́mi togán sísɔ́ tɔn xwe 2026gɔ́ tɔn sín ali nu ɔ́, CENA xwé ɔ́, wɛ ko ɖe wěma tɛnmɛ tɛnmɛ e yě mɛ e nyí alɔsɔ́dójǐtɔ́ lɛ́ɛ yě hɛn yě ná mɔ, lo ná dó nyí alɔsɔ́dójǐtɔ́ é, è ko ɖe nǔ mɔ̌kɔtɔn nyi akangun lo. Quotidien Le Meilleur Etouingbi é wɛ kɛ nu d'é wú, bó ɖɔ mì yɛ ná gbajɛ́ mɛ nǔgbó dɔ́dɔ́ tóɖó mǐtɔn. Le Béninois Libéré, Aboubacar Takou tɔn Etouingbi ɖɔ jí lě e wa gbɔn bɔ ɖuɖéjí tíin lo tíin gbe nú toxóɖɔgbɛ́ta BR ɖo Osókanmɛ dɔ̌n é, énɛ́ ɔ́, hɔnyitɔ́ xóxó Akpóná é ɖo kan mɔ̌hunkɔtɔn xo wɛ titewungbe bɔ Le Béninois Libéré Etouingbi ɖɔ mì yɛ ná kɛ nu d'é wú, remobilisation politique dans les collines en vue des élections de 2026. Akpona relance la machine du BR pour la grande victoire. Nyɛ wɛ wlán ǎ, Le Béninois Libéré, Aboubacar Takou tɔn Etouingbi é wɛ wlán, bó ɖɔ mì yɛ ná kɛ nu d'é wú, lo ná gbajɛ́ mɛ nǔgbó dódó bɔ Le Potentiel Etouingbi ɖɔ jí mì yɛ ná hán gbajɛ́, lo ná tínmɛ nǔgbó dódó. Paulin Akpona din ɔ́, é ɖo kan xo wɛ nǔgbó dódó bónú yě mɛ e nyí toví súnnu toví nyɔ̌nu e ɖo Savɛ̌ sín kanmɛ dɔ̌n lɛ́ɛ é, yědɛɛ lɛ́ɛ, yě ná nyí mɛ lo nɔ toxóɖɔgbɛ́ta BR ɔ́ gúdo, bɔ Le Potentiel Etouingbi ɖɔ mì yɛ ná kɛ nu d'é wú, activité politique dans la 10e circonscription électorale BR, Paulin Akpona au cœur d'une remobilisation politique à Savè. Nyɛ wɛ wlán ǎ, Le Potentiel Etouingbi é ɖɔ mì yɛ ná kɛ nu d'é wú, lo ná gbajɛ́ mɛ nǔgbó dɔ́dɔ́ tóɖó mǐtɔn, yě mɛ e tɔ́gbó yětɔn lɛ́ɛ ka gosín Benɛ́ɛ to mǐtɔn mɛ fí, lo yi ji yě dó to ɖěvo mɛ lɛ́ɛ é, to togán Benɛ́ɛ to ɔ́ tɔn ɖo kan xo wɛ bónú è nǎ tunwun yě dó tunwun Benɛ́ɛ ví jɛjɛ ló. Yɛ dó énɛ́ mɛ din ɔ́, yě mɛ ɖokpó ɖokpó atɔn é wɛ è ko ɖe kɛ́n, lo sɔ́ wěma e xlɛ́ ɖɔ yě nyí Benɛ́ɛ ví é sɔ́ dó así nú ɖokpó ɖokpó yětɔn lɛ́ɛ, bɔ La Presse du Jour é tɔ́n égbé kɛ nu d'é wú. Racines béninoises retrouvées, des figures afro-descendantes renouent avec leur identité. Nyɛ wɛ ɖɔ ǎ, La Presse du Jour é tɔ́n égbé kɛ nu d'é wú, cóbɔ Libération é tɔ́n égbé ɖɔ jí mì ná libérer information mɔ̌hunkɔtɔn, bó ɖɔ diplomatie Ciara Wilson, Gabendi Joseph kpódó David Smeralda obtiennent la nationalité béninoise. Libération é tɔ́n égbé é wɛ ɖɔ mì yɛ ná kɛ nu d'é wú, lo ka ná gba jɛ mɛ nǔgbó dódó tóɖómǐtɔn. Soleil Levant, Amoussa Fataou tɔn é tɔ́n égbé lɔ kɛ nu d'é wú, bó ɖɔ réconciliation et identité retrouvée. Le Bénin accorde la nationalité à des figures afro-descendantes. Nyɛ wɛ wlán ǎ, Soleil Levant é tɔ́n égbé é wɛ ɖɔ mì yɛ ná dó zǒgbéjí lo ná tínmɛ nǔgbó dódó ba toví e mi, mi ná ɖó mɔjɛmɛ ɖo akpá énɛ́ ɔ́ xwé dandan tóɖómǐtɔn. Nǔ e jí mɔjɛmɛ mi ná ɖó din é, Alternative, Romuald Adoukonou tɔn é tɔ́n égbé ɖɔ jí sɛ́n e ɖɔ nǔ dó nukɔn ná yi Benɛ́ɛ to ɔ́ tɔn wú sín din sɔ́ yi lě xwlé afɔ 60gɔ́ ɔ́ mɛ dɔ̌n é, togán Benɛ́ɛ to ɔ́ tɔn dó zǒgbé sɛ́n énɛ́ ɔ́ jí ló. Promulgation par Patrice Talon de la loi numéro 2025-16 du 10 juillet 2025 établissant la vision nationale à l'horizon 2060, Bénin 2060, Alafia, un monde de splendeur. Nyɛ wɛ wlán ǎ, énɛ́ L'Alternative, Romuald Adoukonou tɔn é tɔ́n égbé é wɛ ɖɔ mì yɛ ná kɛ nu d'é wú lě e Benɛ́ɛ to mǐtɔn ná nɔ xwe 35 e jǎwe lɛ́ɛ mɛ é, nǔ wɛ nyí bɔ è ko to bɔ é jɛ hǔngbé lo ka jɛ gangbé nǔgbó dódó, bɔ Alternative é tɔ́n égbé ɖɔ mì yɛ ná dó zǒgbéjí lo ná tínmɛ wuntun é wɛ è ɖó yědɛɛ lɛ́ɛ, bɔ Palabre Quotidien, Claude Adjikpa tɔn é tɔ́n égbé é kɛ nu d'é wú. Finale de la 5e édition du concours international Prix Indépendance médiatique, l'ancien conseiller à la HAAC Franck Kpɔcémɛ distingué meilleure icône de la presse béninoise. Nyɛ wɛ wlán ǎ, Palabre Quotidien, Claude Adjikpa tɔn é tɔ́n égbé wɛ wlán, bó ɖo tíntínmɛ ɖɔ jí wuntun wɛ è ɖó wěɖéxámɛtɔ́ HAAC tɔn xóxó Franck Kpɔcémɛ. Agbawlɛ́nwlɛ́n e nyí xójlázɔ́watɔ́ lɛ́ɛ tɔn ɖo mǐ jɛ mǐɖée sín akpáxwé ɔ́, atɔ́ngɔ́ élɔ́ e è sɔ́ ɖó te é, è ɖó wuntun Franck Kpɔcémɛ ló. Énɛ́ Palabre Quotidien, Claude Adjikpa tɔn é tɔ́n égbé é kɛ nu d'é wú, bó ɖɔ mì yɛ ná gba jɛ mɛ lo ná tínmɛ nǔgbó dódó, mɔ̌ é ma ka nyí é ɖokpónɔ é wɛ è ɖó wuntun. L'Investigateur du Jour é tɔ́n égbé ka ɖo tíntínmɛ ɖɔ jí cérémonie de décoration à la Cour constitutionnelle, Vincent Kodjo Akakpo et quatre autres conseillers élevés dans l'Ordre national du Bénin. Nyɛ wɛ wlán ǎ, L'Investigateur du Jour é tɔ́n égbé é lɔ kɛ nu d'é wú bó ɖɔ sɛ́n dodó gbasá Benɛ́ɛ to ɔ́ tɔn, Vincent Kodjo Akakpo kpódó yě mɛ ɖěvo ɖěvo ɛnɛ kpán è ɖó wuntun yě lɔ. L'Investigateur du Jour é tɔ́n égbé é ɖɔ mì yɛ ná kɛ nu d'é wú lo ná gba jɛ mɛ nǔgbó dódó tóɖómǐtɔn, é ko lɛ́ jɛ mɛ ɖo Dasazun mɛ dɔ̌n, bɔ alitawóví baɖabaɖa ko lɛ́ nyí jijɛtɔ́ bɔ mɛ ɖokpó ɖokpó atɔ́ɔ́n nyí matíntɔ́, cóbɔ mɛ atɔ́ɔ́n ɖěvo e gblé wǔ lobo ɖo lanmɛnánɔganjízɔ́watɛn din. Éveil Info é tɔ́n égbé kɛ nu d'é wú, bó ɖɔ jí mɛ nabí ka ná kú hwɛ̌ cóbɔ è nǎ yí nǔɖé lo ná wá ɖo akpá mɔ̌hunkɔtɔn xwé bɔ alitawóví ná sa afɔ dó gǔdo ɖo Dasazun mɛ. Éveil Info é tɔ́n égbé kɛ nu d'é wú, bó ɖɔ Dassa encore endeuillée, combien de morts avant l'action? Kanbyɔ́ xwé wɛ. Énɛ́ ɔ́ Éveil Info é tɔ́n égbé é sɔ́ dó nu tɔn lo kanbyɔ́ nǔgbó dódó tóɖómǐtɔn, cóbɔ Xóɖɔgbó é tɔ́n égbé é lɔ kɛ nu d'é wú, bó ɖɔ mɔ̌ mì yɛ mɔ gbɔn, bɔ mì yɛ ná dó zǒgbéjí lo ka ná tínmɛ nǔgbó dódó nǔ nɛ́ é jɛ é sín ali nu ɔ́, énɛ́ ɔ́ ko zɔ́n bɔ ɖɛ̌mɛnugungán Benɛ́ɛ to ɔ́ tɔn Louis Gbɛhúnú Vlavonou ɔ́, é gbɔn yɛdo énɛ́ mɛ, lobo ɖó alǎkɔ́njínɔ hɛ̌nnu mɔ yi awě énɛ́ xo tɛn tɛnmɛ lɛ́ɛ é, bɔ Djakpata é tɔ́n égbé kɛ nu d'é wú. Accident tragique sur l'axe Bohicon-Parakou, le message de compassion du président de l'Assemblée nationale, Louis Gbɛhúnú Vlavonou, bɔ Djakpata é tɔ́n égbé é ɖɔ nǔ wɛ nyí, bɔ mì yɛ ná kɛ nu d'é wú. Célébration des 65 d'indépendance par la presse béninoise, la Pandem Bénin et le club football Amitié en match amical à Akassatou. Nyɛ wɛ ɖɔ ǎ, Le Leader du Jour é tɔ́n égbé é wɛ ɖɔ mì yɛ ná kɛ nu d'é wú. Défi Info, Hilarion Kɛnyɔ tɔn é kɛ nu d'é wú, bó ɖɔ grand match de gala dans le cadre du 65e anniversaire d'indépendance du Bénin, la Pandem Bénin et Corneille Atindéou se donnent la main pour une fête exceptionnelle à Calavi. Nyɛ wɛ ɖɔ ǎ, Défi Info é tɔ́n égbé é ɖɔ mì yɛ ná kɛ nu d'é wú lo ná gba jɛ mɛ nǔgbó dódó tóɖómǐtɔn, nǔ e sín mɔjɛmɛ mi ná ná ɖó ɖ'ayǐ mlímlí sín ali ɖokpó ɔ́, mi ná tunwun tɔn ɖɔ jí grand jury Elias Akpamɔlé tɔn ɔ́, Glojigbe sín kan mɛ wɛ é wá, bó ɖo tíntínmɛ ɖɔ jí tokpɔnlavegán Glojigbe tɔn nɔ yi Jeanne Asɔklé Fuka Fuka, é nyi kan nú ayǐmlímlí núwiwa e nyí Fuka Fuka tɔn é, bɔ nǔwiwa mɔ̌kɔtɔn síbígbe mǐ dó gǔdo wá yi nɛ́ é, é wɛ é nyi kan ná, bɔ é ka jɛ hǔn gbe lo jɛ gan gbe, bɔ Domɛgbo kpódó Aladakɔ́mɛ kpán é wɛ kpé lo dó hǔn sín nǔwiwa mɔ̌kɔtɔn nú, bɔ Domɛgbo lɛ́ɛ wɛ kpé wú lo sɔ́ ɖokpó ɖokpó we dó ɖɔ mɛ nú é nyí Aladakɔ́mɛ sín é nyɔ́ xógbɛ́ta ɔ́, bɔ nǔwiwa énɛ́ ɔ́ jɛ hǔn gbe, bó jɛ gan gbe, bɔ yě mɛ e nyí nukúnɖéjí to éyɛ́ tɔn lɛ́ɛ é gěgé wá nǔwiwa mɔ̌kɔtɔn sín dwe mɛ. Nyɛ wɛ wlán ǎ. Le Grand Jury é tɔ́n égbé dó zǒgbéjí: Lancement d'un tournoi de football à Glojigbe, la CA Jeanne Asɔklé travaille pour l'union de la jeunesse de l'arrondissement. Le Grand Jury é tɔ́n égbé é dó zǒgbéjí lo tínmɛ nǔgbó dódó tóɖómǐtɔn nǔvɔ́nú ayǐzɔ́nú, bɔ é ɖɔ kɔn wɛ é kɔn. Emmanuel Agbodjelu é wɛ nɔ mɔ jí. Gbɛví Gildas Wɔnvɔ é ná cɛ nú ɖokpó ɖokpó mitɔn lɛ́ɛ bónú ní yi sɔ. Xóta lɛ́ɛ. Nǔ e xójláwéma lɛ́ɛ wlán é, ta yětɔn ɖóɖó é ɖíe. Xóta lɛ́ɛ, è ɖǒtó zǎnzǎn lɛ́ɛ bǐ. Xóta lɛ́ɛ, nǔ e xójláwéma lɛ́ɛ wlán é, ɖo xóɖɔnúwɛkɛtɛn Diaspora FM jí. Mi nú ma ɖǒtó.